Hello guys! Welcome back to my channel. Here's another simple tutorial na pwede din pagkakitaan itong 3D flower hair clip. Bakit siya tinawag na 3D? Wala lang, gusto ko lang. Para iba. Sunflower sana, kaso pag iniba ng color, di syempre hindi na siya sunflower. Kaya pwede kang mag-mix and match ng mga colors. Kahit anong hair clip, pwede mong gamitin dito. Chain 1, single crochet on the same stitch, and then 2 single crochet on the rest of the stitches for a total of 15 single crochet. So ayan, tapos na siya. So proceed na tayo sa original color, which is choco brown. Insert the hook on the first single crochet and cut the yarn. Then hilahin mo, medyo mahaba-haba. Then on the first double crochet, doon mo pasok yung hook. Then hihilahin mo naman papasok yung loop. Yan, and then chain 1. Sasagad ng putol ha, kasi yan ay natatakpan naman mamaya. Baka kasi magkalas-kalas ulit. So, ang next na gagawin ay itong receptacle using the dark green na indopil yarn. So, gagawa ng magic circle and then chain 1 and then single crochet on the magic circle. Make 8 single crochet. Itong receptacle, ididikit dito sa flower using glue gun. And then, after that, ito namang hairpin. Lalagyan ng glue and then ididikit doon sa ibabaw ng receptacle. So, ayan na nga guys. Napakadali at napakabilis gawin. So, if you like it, please give it a thumbs up and subscribe on my channel. And click the notification bell para updated ka sa next tutorials ko. Thanks for watching. Bye-bye!